Nili Karbi Rong Saramai West Karbi Benglong District Committee Akong Chunbang Lapen Pu Nili Tum Benglor Karbi Society Amai Pualangli Stilin Tiso Sangho Lapen Pualangli ke Rong Pi Hemasor Manik Rong Pi Kecewoy Tang Alang Liachor Nili Pini Tum Pini Nili Tum Press Meet Nali Tum Panang Chupanang Kok Alam Tebang ke Lapu Hello Kedam Tang Jakong Krisir Kebarni Dak Duluni Senor Kam Sarong Mekar Kalitang Manik Rongpi Alangli Benglora Long Sai Kachong Dadam Mateli Tum Kiduki Sunga Joine Alangli Benglorong Sai Chong Dadam Ningkan Isi Aprang Palangi Damlo Amase Haladak Kopai Kelang Nopen Joine Hada Company Long Kam Klem Bomhut Karena Bang Memben Sor Dadmat Alangli Bang Chiwoy Juilo Tasila Bang Sor Chiwoy Juilo Long Tong Sekot Pen Dak Rong asora korte etung la pen galang li chora tumanta manghu prong lo la sila bangso manghu prong ohut tong sekot pen nilita rong asara song hoi pen la pen alang lita rara sai klem bangpu alang li tiso sang ho hoi pen nili tum ching bai si ajat punon kichitang ar puman ke karang bon ke hem pache wang nangi pache wan nangi me pache prong nai puma thapen si nili tum bo ipidun lo la sila bangso Jakong Krisir Kebani Nilitum Bengalur direct dun lo tapi na bangso dun pen nilitum hadak cingki cingwai pen nilitum arang worang wasita dak hem anang pacili pilo dasila bangso nilitum ke klaim pidun kapacun pidun longlok labaki si nilitum kacuro kangtung pansi pinjila bangso press meet ke pha dasila bangso nilitum kapacun dun longpok labangke non hurakai ke ajara sai le klemita tangka maha wete chunci Setelah bangso putak nilitum ke klaim ke damhut nilitum phan nangka cerabdun tim kar benglong pati kar benglong termos konsil hoipen CM ben patir PC nilitum la bangso dead budi kacewana phan alangli ko an ma kenangji ang bong pen achi tim an ke alangli CM sar pen nilitum hara kerab nang pilo la pen tim kar benglong phanta nilitum ke klaim ke dam hoipen alangli tim kar benglong tu phadi tum suri akardom pilo tasi Ilitum karbitum ko ana kisung labang so kisung long karja pluke ilitum CM tudiram rong hang akeja pena bang kalang li arja pluk hangja aja bang jong hele pupunon alang li ke karbia khai kisung lo pulote alang li lang dunding undi alang li rab dun gagi la pela som thak si non ke pho along ta alang li kalitang rong pisang ke pho huta alang li nang cherab dun pen nilitum pini kichitang arpum abang ke dak hem anang pacili long lo lasi nilitum nili Karbi Rong sar amai hoi penta alangli CM sar phat la pen tim kar benglong phan suri sura kardom pilo kado ka we han ta apang se kardom ta jala ahok lo nili hemasor kidu ga joini ni kan hini ki thom aprang pen kang da chada ka chongda dam lo pare Uga Chiboy Igjoilo Doktor Tudiram Rong Hang Pansi Nang kerap to na po suri kardom nili himpen pajar iklo nili hemasor phan arang warang was kami chithek long na por ningak long pen choro parlo kedamtang tarikrit sirket jakong ciklo laso bangso ciklo lo ini rekoti alangli kisung benapot nilitum alangli tuma phan ke cerab dunya phan litum keng kam tiar lo lapen ke labang solong nang cerab dun ke mo pen pu kang burak hai tame pachini lo posiru dun thot helo la sini linon abang ke kipura yeng bang la pulo karbiang long penang tan karbiara tu mo chang dadan tu pik hala tum asona kisung kecetong do pik ini tum thekdon le sitame nili phan ke ani wang sini nili long ani sisi ahut pen latang te son cap complaint dame bangji salary long le arlo som pinsuma automata trafficking case do lapen ke company pen hedi ho negligence ka chene kai he labang so complaint dan nilong bang tasi nili pudai bangala pulo arni si pen nili thanbom lo la halam buta sayong sidu blo tel tum kar biang lo manang ta chongda dam yok paji pinyani li tum kar biara tum
along ka prek along rilong elitum haladak chidam jok loji sungdam jok loji la sini li pui bangke karbiang long sitame ajat industry tame donang pui sigala lade nang li pe ari industry sitame ba kapine ke choge jona factory sitame karbiang long industrial long si dolo plong dai dak chongda dona war sitame litum long po isigala la tapen ke nili mopen nili ngalo ko sig do la ke nili political angle badak political abing pe nak abduna tum tadu hala sohot kaning jela pulo nili pudagi non bangke ke hai bikrom hanse hala sohot nangi podon kithi hosi chirabun thek chot ke la solam kaniye do la sini la solam boy nili pini nali to mchita lombe kaniye de made kipimen tu si chirabun chola piniani CM sir ile tum nali chipochiro akorti ba injira tum thai aka pregalong rilong dak crisis dak kechongda tawar ka beda pejani si karbiang lom nang tan chongda dam nang piniani hada akid do kisung langdun lo nang mu piniani nili laha kam chiklam nde laha kam nili aprang klam nde ko ke hada ma simi an pinang ko kiti arang worang wan ta piniani karbiang lo nang leli lodang tema tha nang litum te piniani nak dak karbiang long along la son da aning ke mi ke do bang phan la son nilitum akidu karbi ara akidu kisung lo nang cerado na phan piniani la son ji arbok tulang jate kidu kisung hor ke cerado thek te kam wali do ke la son ke cerado ke la son si piniani ako la lam da nang le kasi la son kan ye tu mang ke pini nang tu ma ceta lo mang ke ye mang ke kilun nai la pen ke la ke karbi ara than ke chilang silat nai bang lo pusini jong danji kasi ile tu nilige piniani ta political angle pu pa du kisung hot cerab na lahalo nili vision ke lasi akahalo ke do akar biara to man sitame labang so abang ke ning cibi nei ji jete ile tu aphan ke du kisung hot komasi ile tu man kirap tan ma paten ke kopia joine sili tu contact number bangela polo 9738248815 la kanang le tom anytime nali phan message number nali yang si busy belong te nali tom nili phan nang berta non whatsapp through whatsapp pen sitame message pen sitame general message pen sitame la pen ke nili ako la solam putan nili lang than thulang alang li phan nili phone lagi call lagali sir la son incident podalo nili tom rong dung la pen ke la solong nang chirap dunia phan nali ning ko solong matha nili phan straight away nili phan message nang reply lo alang li pen aphi bang chinggi than lo alang li nang respond lo la pen ke nili tom phan labang so rangwa sitame hem nang pachile ng opinion ni yen ke nali tom ka do na theklang lo la si nili tom ka do we purong sa la pen pu family away pen kan ye kang tung la pulo labang so akisung lo nang chara dun thega pot akai Dr. Tulram rong hangsar aphan ninggang sampen suri korbang thu ka dong pajelo lansi nili nali tom mangno